Siil sibas mööda metsa, otsis toitu. Vaatas läbi kogu võsa, puistas läbi kõik põõsad. Ei leidnud aga midagi. Ilm oli vihmane. Putukad ja matikad istusid kodus ja ootasid, millal sadu üle läheb. Kui Siili kõht juba väga tühi oli, nägi ta järsku. Tuleb mööda teed Sitikas. On ise väga rõõmsas meeleolus. Käib keksilt ja ajab laulujoru. Krapsti kargas Siil Sitikal kuklast kinni. Ettevaatust, külamees. Kas sa ei näe, kes ma olen ja mis sa minust tahad? Küsis Sitikas. Pš, või ei näe ja mis ma sinust tahan? Ära söön su, sõber, vaat seda tahan, vastas Siil. Oi ei, ära söö mind ära, pisike olen. Pean veel kasvama. Pš, pole sul siin enam kasvada midagi. Ära söön su. Ega aidanudki Sitika alandlikud palved ja hale nutt. Siili süda jäi kõvaks kui kivi. Siili kõrvad jäid kurdiks, nagu oleksid nad kasetohust. Ja viimases hingehädas võttis Sitikas kavaluse appi. Pühkis silmad pisaratest puhtaks ja õpetas. Kui see tõesti sinu kindel tahtmine on, siis prae mind vähemalt pehmeks. Nõndaviisi ei kõlba ma ju kuhugi. Siil oli kohe nõus. Pš, seda võib. Et aga Siilil endal parajasti taela ega tulerauda kaasas ei olnud, hakkas ta mõnd head naabrit otsima, kes oleks nõnda lahke ja lubaks ta oma pliidi juurde. Otsis, ei leidnud aga ühtki kohta, kus uks poleks halva ilma tõttu kinni olnud ja mõtles viimaks. Hea küll, olgu, kõlbab see toit mulle vähenõudlikule mehele tooreltki. Sitikas aga sai ta plaanist aru ja õpetas. Lähme karjamaale, seal on kütiseid igal künkal. Pš, ega sa viimaks ei valeta, küsis Siil. Ei valeta, ütles Sitikas. Pš, hea küll, eks siis lähme pealegi, oli Siil jälle kohe nõus. Siil läkski kabinal karjamaale, ronis kõige kõrgemale kohale, vaatas ringi ja nägigi, ei olnud Sitikas tõesti valetanud. Mulluseid tuleasemeid mustas nii siin kui seal. Pš, aga panni ju pole, tuli Siilil äkitselt meelde. Saab ilma pannitagi, sõber, saab ilma pannitagi, trööstis Sitikas. Sina kraabi süte alla auk, mina poen sinna sisse. Sina lükka söed uuesti peale. Küllap ma siis küpsen. Küllap ma siis pehmeks ja pudedaks lähen. Peaasi, ära võta mind välja liiga vara ja ära jäta mind ka liiga kauaks. Pooltoorelt ei kõlba ma kuhugi. Liiga kõrbenult olen ma aga lausa hirmus vastik. Tegigi Siil, nagu Sitikas soovitas. Kraapis augu süte alla, lükkas Sitikas sinna sisse, kühveldas söed talle peale. Istus tuleaseme kõrvale maha, hakkas ootama ja luges ise aega. 1 ja 2
ja 3 ja 4. Ja kui oli jõudnud 700-ni, mõtles. Noh, nüüd peaks aitama. Nüüd ta on juba kindlasti küps ja kõlbab süüa. Sel ajal aga, kui Siil 700-ni luges, tegi Sitikas endale all augus paksu söekuue, puges üleni selle sisse, jättis ainult silmad välja. Siil vaatab, kohkub kangesti ja hüüab. Heldust küll, oledki liiga ära kõrbenud. Kõrbenud jah, täitsa ära kõrbenud. Kas sa siis ei kuulnud, kui ma hüüdsin ja kisasin, et aitab juba, et kuumust on liiga palju, sõitles Sitikas. Siil ei lausunud kurva meele pärast musta ega valget. Pööras nina tagasi metsa poole ja jooksis tühja kõhuga minema. Sitikas aga istus murule maha ja naeris rõõmust ning õnnest. Naeris ja naeris, kuni söevammus selja pealt pikuti lõhki kärises. Sellest ajast ongi pärit Sitika kõva kuub ja ta paksud mustad tiivad, millega ta lennates säärast tugevat vurinat teeb. Siil aga Sitikat ei puuduta. Kardab, et on liiga kõrbenud.